Үтүкүнүн издечилер бит, уаннай көрөчүлөр бит, бүгүн ымыйын сүрбалтыз күнү, неделе бит күнү середа болор, бу кабар издечилер битигер хияка үтүкүнүн багарабыт уанна. Бу часка бу беремега ытчатылыгы берини сагалыбыт, онтон бу кемге же оскуолуну бүтөрөчүлөр тихек чоораннара чугдарда, ону теңге же долгутуулар бир келем экзамендерин туттара сылжаллар, оголорго ситихилери багарабыт, уанна жоттон бир үйөрөк жыла түмүктенне билген оголор же салгы саман сайыны уруйду үйөрө көтө же сыняланнарын көрсөрү белемнени сылжаллар намноо кемере булааннага болу онтон же өскөтүн бастабылак төрөппүт ого жеге бу сайын тугу кыммыкки каныклаарга жыбыт кийден токуйдур боллак кана же бүгүнгү берине болгон көрөргүтөрүн карабы режиссёрдор Николай Слепцов, Мария Новгородова, Намины Дача, Нюргиана Батуева. Же ул курдук биеке сосновый бор ого хыняланган терьер чепдигердер кин методиха Айталина Заравняева үтөкүнүн уанна эби үрэхтэхин педагога Василий Бубякин ылжытты келилер үтөкүнүн же баста беребит баста көтөхүмегар биге сосновый бор лагыртуунан кепсетиях бит онтон иккис түхмекка бу юные искатели ден сол жүттен лагыр туунан кепсетиях бит усенен бүгүнкүн устата оголор бут сыняланганын тухунан же айталинаттан бастан кепсетине агалыкка же сосновый бор ото үйөрүкөтө же оголоругар бу жыл устата эге үлелигит бир сол устата ди усенен сыняланга ок онтон же хайыңы хыняланга лагырдар кандык салаалар арылдан үлелердир хыняланга бихека төрт смена арылары турар. Бастыкы смена быт бу бес айын беш күнүттен 14 күнняк смена болор. Бес айын 19 күнүгер дылы сити спорттен спортивное направлениялаг смена болор. Бу манна бехага спортивное направлениянан футболга уанна фитнес аэробикага оголор жарыктаналар келендер. Опсая бу сменага сүйүс отот бес ого келери көйдүрлөр. Бу Казакстан дегени? Бу бес айын беш күнүттен 19 кадылы болор. Бастакы смена номно толору де? Уже тоолан турар. Онтон же ол кениттен өсө тарыхтарын колубара баарыхтары де? Билген булагана бехага келер сменаларга хуруттары бола турар. Колобурай икки смена быт бигене бу бес айын хүтбө үч күнүттен агаланар я гражданин мира ден. Бу международный смена болар ЮНЕСКО осколаларын смената ден. Хылынаы бигекага бу сменага колобура Гонконгтан, Омскайтан, Брянскайтан, Бурятияттан оголор кытта келетчилер бу сменага. Аны быйыл пандемиянын бестен аны кок булади. Манык улахан көрсүүлөрү, мероприятиялар айген онлайн болоолору күйдүрлөр. Кетиник биле ыңырылаак ылжыттар оголор кытта көрсүүлөрү кепсетиилер айген бир онлайн болор. Ол я гражданин ден кахаңыттан агаланары уанна кимне бу я гражданин мира ден буллагана бес айын хүрбө үч күнүттөн болор хүрбө бир күннак сменаы бу манна буллагана биха хуруттары быйылгыттан портал неңе барар хаңа портал үлелете портал образовательных услуг тен еду Якутия сайтыгар киренер хуруттаралдар. Бу сайтыңы биле бастыгы класска кин олар хуруттаралдар деп биле. Ол же сайтка киренер бараллар. Регистрация заявления денен киренер ким багар кирен аны заявка халырар. Ол булагана бияга тугунан отбор бүгүтнан биле заявкалар көрүлөлөр. Очогуна хаяпканы эти сайтарыныңы ылаларга сайтынын ылалар. Аны таһанан эсе биле тох төлөбүрдөх путёвкалар баалар. Бу мана буллагана төлөбүрдөх кирехтерин багардыктарына сосновый бор сайтыгар киренер, аны формат алырандар заявка калдыралдар эми. Ол онтон жай көрүн. Смена айы бу мандык хуруттары боло турар. Бу икки сменага үч төрдүс сменаларга нек хуруттары болор. Сөп же бияка тута эридилер быга сибеске тахарабыт. Алло. Алло, дараа болорун. Дараа, баштебит. Эти кастастарыттан алалары жаксын багарабын.
телевизор тэ болары, он эти биттерин курдук кидлер даганы такбакка хаталлар дойен. Үз вопрос. Ага. Бехага оголор хетте хастырдан, он хетте хастырга дылы хеджихтарын хэб, он хетте включительне. Анта он агын толла даганы оголбеттин хэб. Ага. Уна бу тох хага ирдебил бүгүтүнан оголор лагыр хагаланыгыттан бүтөр дылы олор олор. Атан херге кип беттер таксыватты ди. Сабыла ол игер оттун терехиндер, үйөрөтүүлөр, жарыктар бар тонуна бар экенди. Ага, уна ага кайда хаталлар деди. Онтон отчетугар ти саяапканнан бердилер, өссө уна каннык сала бар деди бити. Ага, үхүш смена вот боллагана легенда танца. Бу боллагана үнкү смена да болар. Бу классический танц, современный үнкүгө дылы арас направлениянын барытынан педагогтар жарктылар оголору. Уанна бетегер биле баатырлар болалар, күрөктөй бүгүтүн баралар. Бу боллагана беха отуйун 16-тан. Ага. Хүрбелтатыга дылы болар. Инне месте тон бала эми элбага болоди. Месте. Билген хуруттарыктарын хепту. Ага, хуруттарыктарын хепем. Олу күнкүлөбөт окулу бира үнкүлөн багарар. Ано бу ханга хагаланарыр го, уна уже биле үнкүнөн жарыктан рого ден арас муну үйрөтү болор. Дәлдер үйлер начинаем шуны продолжающий ден биле этеллерде онну курдук болор. Ага, жер она Василийге кирекка, же бу эби үйрөктөгүн педагога де. Ага, бу кайдак быгылакты кеге баатайдар достарынан же ким нааг жарыктылары кайдак быгылакты арас өттүнөн бартынан оголорутон күндөрү түндөрү саратар жарыктыр балакат же. Тэгер ханы. Онук же кап потон үлелән дивикалы оголоргы та алтыган кенники нахырахын курдук бу бада курдук оттан хим бир кихи үеринер. Антон хим бир үйрэхтэх болохына да олумна оголоргы та бэнеме критик психолог курдук болохына да оголоры дүр болор кына. Ага, бу басыкы келерге ого кими де билбет. Ага. Кимдин де билсебет, эйгин де билбет, анаян басыкы кини догору болохына да. Бартын келерен, бэбэлерин гэта догордохон. Деви курдук болар. Эн бу каннык эйгени тун үйрэтэгани? Мен бэм музыка эби үйрэхтэхэн педагогавын, дехэп. Музыканы үйрэтэбэйт, арас лагыр ырэларын, арас аныгы ырэларды үйрэтэх бэтэн хэп. Ола бэтэр каннықыра брахниктар, мероприятиялар болар бұлақтарына ол оны үйерте, ұралары үйерте мед бәвет үлді бұд, ұстыпайды бұд ене, бәйлен көтдірі әм болар. Отын атын қолыбыра бағатайдар тұстарынан ұстыджоннар ең кәлінен көмілі өлілері өлілері болады? Ұстыджоннар ең кәлінер отын сұрғыр дебекілі практикаларын ағылар, сұрғы педагогический үйрэхтэх студентлар, кэлэнэр практикаларын ахаллар, хылыбра бахатайдан, или бэтэр бахатай кэмэнхэчэлэр боланнар, кэлэнэр лилэр, оуна тон онык студентлар, хайынгы бремяг студентлар, ола бэтэр бэдэ өрю бар бахатайдар, үйрэхтэх, педагогик үйрэхтэх бахатайдар, өрю баллар дейгүлдэн. Ага. Отонже бу бес ыйын бехес күнүттен номну сагалынар атын улустартан эме келдилер. Ага, бу Белагыр бытыгар республикаттан барататтан келектерин хептен только билеңге балагынынан благоприятный обстановкалагы районы регулярны лабыт. Сөйөп аны сложный биле эпид ситуациялагы район огуларын ылбаппыт. Де, онна келелерігер келінерге тұқына аданы, қаның справканы аданы? Бұ ол ағырға келелігер бейіға тұқ бар. Сайт бұдығыр перечин документов тен бар. Ол онна ирденелер бланкалар ең барыда бағылар, оны біле қажайданыр толырын әдже келелер. Маны тағанан қаяндығаны санаторны күрғырнай карты әдже келелер. Поликлиникаға біле көрдерінер толырын әдже келелер. Били эпид окружение справка та надо, он эбегет ПЦР анализ ирденеллер билигин. Ол ПЦР анализ бит 3 күн
действительно ди. Ага. Олох келелерин хана бидде ди. Келелерин хана бидде туттарынлар келелер. Ага, ди. Онтон бу төлөбүрдөк, онна төлөбүрө хок эти лагар гуруттар бар ди эти битте, но төлөбүрө хокка кимдер кайда быхлакты керек тактар. Төлөбүрө хокка. Ага. Төлөбүрө хокка эти портал образовательных услуг тенен гуруттаралар. Ага. Төлөбүрдөк гуруттаралар гар. Эти эпидем курдук сайтка киренер. Заявка қалдырылдыр. Де, оты бұ сыллата бұланнан оңырғытыр қолыбыра бұлырын ағылан бастықы сменаны арьергітірме бұ күрдік спортивнай қабаннақ бұлды да бетірін маңық оларда жауапты. Бұ хайыңы сменалар бұд бігені ғыллата бейдір. Бұ бастықы смена бұд бігені нар спортивнай только біле ата ен олар ерде бұ күрдік. Қолыбыра тоқтар келелер біле президентский игрегені олары келетчілер бұл бастық сменаға. Онтан я гражданин мира бұл икі түгінші 12 ғылақтан сосновой бор бастан арылан үлілеғіттен бұға бар смена болар международный. Легенды танца бігеғі қыс 17 ғылақтан үлілей тұрар. Нар ғылада болар смена. Оны түрді сменам туғынан кәпселік пінде. Я инженерден смена болар. Бұл техническай направлениялақ смена. Бұл сменаға бігеғі олары өретебет проегі қайдық толқойдан разработкалан ұрарко. Бо тәрлітелері күтті тәңгі өлелі бет, қолауыра кенлерден бігі кейсі дені ұлабыт задания күрдік оғыларғы. Оны оға білі өренер бұлағады проегі қайдақ өлелі тәрін. Ол онына білген әме хаяпқалары ұлалар оғыт. Ине әрігді ұлған оғыз қаласы оғылар керілдер болды? Антон, онық оғылар басалар бұлағады, бұдан интересті біле бәйлергер еннекетін тұғынан бағылағы оғылар құлығы. Бұрайы көңіруін сөпті, қадар толқойда, ғидеялағы оғыз оғылар керендері болуды. Оттың жа, Василий, бұл оғыл де лағарғы кәлләғаны көне тоқтан сағалынары? Оттың бастатын тұран лағарғы кәлләр, онына заселене үйім болар. Қоғын талалар олы бітер. Оттың хамы бастатын тұран кене академиядын талалар. Ола такини сахнан эбетер били туканык кайскаларынан жарыктанларынан холобра бу бихе я инженер дем бар болгана бу маннык проектнан жарыктанхтын барату ола бетер атын проектнан жарыктанхтын барату дендер ого бейдер талларга катты аха же сөп истечлер бит көрөчүлөр бит эге эриеринг ыйдылар гатын биерериң 32116 32006616 тон билеген калгас рекламага токтобул. Күндістейчілер біт, көрөчілер біт, төріп біттер, оғылор, әвәйлер, әйлер кепсетге күттіғарын, дәбігі бұ сайыңы кемге, оғы сыңялаңын, тәрер, чәбдігердер, сосной бор, лағырулі әттерін кітір кепсеті олар бұт. Дәр онына білігін тұта істейчі бітін ағасы пейлге тағара бұт. Алло, Айталина, онына Василия еген істелер. Алло. Дараба. Мына ше интернет ба передача болу турар бит. Мене бе Сунтартын Светлана Янкова тиддим. Хиеннерим катыгы хиеннен кайдахынамын өрәктәк о сенин ан келер уяга көрү үшөй көрүлек кийин оңорубун демин мен токуй бат ебине. Онно ан Аллах булагыр ду демин херги иттим. Ойдан колдондум. Бу канна бар ири? Ханна бар хири оны телефонын номерін етекпін барыбын. Онна нахашу ейді, молодец, тарыншы. Беге оғылым бұд әйгіттен хайдан тағыстынлар дейбін. Үліға тері тейлері барыбын. Аха, сөп, мақтана бұд. Әтілі бітін күрдік оғы сайдарығар бір хүдік үйкілері әтшінен лағыр болыр. Оғы арас өтінен барытынан хайдар. Оғы атын әйгеға кәлер бұлайды, оны арасы өтінен барытынан хайдар. Білей төріпеттер дәтелерін күрдік, лағырға кәлем бар бұд, оғы олық оларын барырды. Бұдан активнай, әрге ғым болар ендейлер. Оның көл? Бұл еқа құрып тұрар күдігір, телефон мұт нөмірін әтекпін өп, білселілері көрді. Ағыз 9 сүрбет өт, ағыз 16 ағыз, 7 12. Нөмергер ең білсе қатын әп, оны сейілі қайдақ бұл
сменалар гаруттарар гатын иген кепсех битен хэпетен юмеренен. Сөп, аты кэджик таны бу олог бастыгы класстан ди 11 класс кадери оғылар шөбет хуруттарын келелер урыккук холабра кемнерге 300-тен таққа оғы. Ага, урыккук кемнерге нук элбэх оғы келерете. 300-тен таққа оғы бир сменага. Антон билеген болағана бу билене Благоденьянан бир сменага 305 сого кирер. Эп, онна лагырбыт жоллог жокускай коракка барыптын бир самай билдер өбөдөн лагыр болур булади сосновый бор лагыры. Же бу манна онна кыжык тааны бу оголор бейбейлерин кыжык билсибе сакабыт сирин ара сулустарыттан келендер бейлерин оттон билихиннерен ди оголор кетери алтыган билсен онна бу арас направленияларын салаларынан жарыктырып кет онно же Брайектан хурьерга, доклад хурьерга, көннеру саңарарга, кепсетерге логал бағай үйеренен барар болақтыр еде. Ага, жоғында күннәғі режимнара? Қайдағы? Режим. Күн түрге болмандық болар, сарсырды тұралар, зарядка, әбігет. Ол кенне завтракты бұралар, хасыңы халықтыра болар. Ол кенне үйерағыри біребеті болар, бей жарықтағын ола бетер... Атын күннер қандықыра болмандық табылуы пұллағына әбеттен кейі болалар. Онына бұл бағатайдар мерепірайтелар хасырды болын сөп. Ол онық бұл мандық атыстағылжын қайық бұтын өп беребетінен. Бұл болла хасырды верақтай әбей верақтайын бетір бұл проекторынан жарықтын алылар. Ол кәнне әбет сынылан береме. Ол кәнне кейінгі мерепірайтелар бұл бағатайдар бұл ұйталарынан бәлірі білімнінен қаян кейінгі мероприятия болалар. Оны бейкардыларға қаманды интернетті ең көтлағалар ғайылдар олды де? Ата олар ағыны күректәрі ең болалар. Оны күнішкі полдник тембіда, нұчылай тақыны полдник, ол кәне әме ғынялан, оны ұжын, ол кейінгі халық, оны ол кәне әме кейінгі тохраманы күректәр мероприятиялар, караоке стар, инди клубдук, либо парадис шоу, бе буманы караганай сулстыры үтүктәннәр, бәдрәманы кырдырәннәр, кайылар, мероприятиялар балалар. Сөп, җалыс үчегә билген салгы сөз тәчиләр битен хас эфиргә тәһарабыт, истәбит, алло дораба. Алло дорабалар. Бы начивайте тарге передача не истем мене мне бы эве агарабын. Сунтартан ки. Тох мин коллаборациянин болганнан спорт эттер барыктагы тестрелбага аны этибега хаң этими менен лагыр үлелебет бол бутуу анан бар батуу биттен комаяна айкел бите. Мен ике биттек менен тестрелбакен оқпылар айтуу кади. Ага, бехе бу спортивный направление бутыгар, футбол аттюнен, онна фитнес аэробика аттюнен жарыктан алыр олар. Сөп, чөпчу инен жарыктанын бағалағы оғылыр ұттын жарықтыр болақ қатын. Маны тағанан өсі, онна медицинска жүбі процедуралар бағалар дейтінде? Бұл кәлбет оғы барыта бігеға әтқанар дүнен чәптегерен барықтақ, ол күрдік бігеға процедуралар бағалар медицинскай. Фитотерапияттан хағылан массажка деге барады бар. Қолыбыра бұл оғы санаторны курортный карталақ келер дей бітімде. Ол картатынан көрін беге бір аспыт аныр қандыққа бұғы хаджан хөбейден. Қолыбыра көме еттінен білі ғылабайдыр оғылар қолыбыра салевая комната дейінге хаджалар. Білі қосы хе бүтінің бірді туз кемпіндәй туға. МТАқ туға. Онны керенлер білі... қасыра күн хынжалар дейбі күрдік, біраз қас күні анырының. Курс күрдік. Аха, курсынан балалар. Биоптрон бар, галотерапия, массаж, фитотерапия. Аха. Онытын өте, офсайын лағырға хыджар беремелерге қайдар аманды күнге маңды бейлері біраздар аттаран. Чөбәдік анан тұрған берілдерге. Қолыра бұл бастық академиялар хасырды 9-тан 10 ғадлы, кенлерге бұл процедураларын береймеді бұл ден. Екес академиялар 10-тан 11 ғадлы ден, енек бәлірі береме график бұғытын кәлем баралар. Онтан жа бұл қолыбыра енеке ғыджыбыт оғы де, енеке ғыларға ғыджыбыт оғы өсе 2-тен, 3-тен, 4-тен келіқтірін әп келәлілер. Ахара хөбіләндер
подряд хеджаллар, сразу обручих хеджаллар, бо холобра сити спортка салджамраннар, а низка я гражданин имя устно хуритараннар калан калалар дивиду. Эддетен олог местелерин маны бурун нэнгэ хэхтарин эмесеп. Он нэкэн хэхтарин хэпа, ха. Эти урпкохолларга нэк ого кастаданы келем барарады, билигин боллагана бо местеби тагаях. Катча бута дейін әппетімде. Олеген бұлағана құлабыра бірді әтжі бұтығы анығыскіға месті қалыр түгені керері келейін. Бұдан әлбе қоғыны қабары. Онтын жа бұл өпсейнің өсі оны қанық саңа маңық бір әйектер дейік қаду, саңа оның қайдар маңық арығы деп көрдік барды? Бұл педагогика Үйрәқөттінен 3D моделирование деген бар, олабыра әбезірік тағын, видеоблогинг, видео ғулағын, арағын әмінің контені, дебеклі бұл тоқ интернет сетемдерегер қайда қоңырық қанаданы, қайда бұл жондыру қайыққа бәйін страницағар интерес тарды қағы бүй енде бұл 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 үйеретер жарықтыр жонұрдын анал үйеріқтақ жон. Анал үйеріқтақ жон. Қаз бірде қайс қайы, 3D моделированиға қолы бұра атын анал үйеріқтақ кейі бар. Бұл видеоблогинға анал үйеріқтақ кейі бар. Бұл ғыттан бейіқаға ғаңа бұл әбей жарық бар болды. Безопасность движения ПДД урога. Бұл ме олос интерегіне қолы бұра ғаңа жарық болар бұлады олар көр. Ити қаяндағаны күнге үйірдеқ тәқтір, білеқ тәқтір деп құлдық болар де. Бұл жа бұл бастықы сменаға қанық жа ұлыстардан ұрдық келелері, онына қотық ұлыстары ең қайдақтығырынлардан әге. Қолы бірі бір ұлыстан әкке ғо егенден да, әбетір кем қайда қаяп көті өй бербетінінден көрі ұлды. Бұл білеген бастықы смена жарыққа кәлер оғылар бағылар, өксен бұл көрғат оғылары кілік тәқтір. Сөп, жары бейіға істәтші біт әмек әттіғар, 32-11-16, 32-0-6-16 нөмірге. Дарабыларым, сөп күнінен, қойтан бәйі қолбанан қалдым өлін, ағысты әппікеті кістен итар күнін бағыла. Бастықы сезон, астан қасқы дылы болары үйонна Бастығы сезон бігене бес айын 15 күніттен 19 ғардылы болар. Бұл манна әбі ғұрыптары қатын хөп заявқа қаларын түлі бірдәқ местіға. Түлі бірі үрбе бестіңча алтым хөк сүрбе болын тұрар. Бұл 14 күнне қысмені хө. Бұйылғыттан бары жанында бары істебеті болу дей, кешбек программа үлілері тұрар. Бұл Ресиер дүнен барытынан керер, бәме ол программаға күтті әрібіт, білген үлі ғыдайын жауыт. Бұл программаға кердіқ бетіне, бұл атыламыт путевка, аңара төннюқтақ. Аха, сөп, жөсі бір істәкші бетіне, ме ағыз әфелгеті әрібіт. Алло, істебет. Алло, дарағалау. Мен маңы бір бопрос тақтейдім. Құлғырат тұяға бұл әйеқа болағының бұл лағыттар ең көмірленілілер өтті бұл ковид кәмегер. Онтын тұяға тұғы өте мұқылғыра экология әңін деге күддік. Мұқылғыра құрттосқылар дағынығар, қыппысталар дағынығар, мә оғылар керен үлі әркіналарын бұртын бұғалар бұл ковид тұғына. Ковид тұғына. Құрық ұлыстарға құлық, құрық нәйленілерге құлығы лағырды рөлілері тұралдар де. Құлығыра бұл өпсай балағаннеттан. Үрі тарғанан тұрар херігер, лағыр егені үлілі әбәттен. Оны бұл әйеға кәлер оғылар, чөпчі бұл үс күн еніне бейлері пациыраға анализ түмікті қаяндағын келелдер. Оны бұл қаннадағын атын хеге бар баққалар, бір бұл әйеге тәрілдегі Қабылақ болыр. Оны жа, Василий, бұйылғы жылға тұғы ұраты, программалақ, оғылыру соғдарды соныннақ жа кетіген олары оты. Бұханға арылары жа кетіген олғы жәрі оғылыр білген еметтін кетіген маңығы жылдары болу жа. Аттан қас сылайы, қас
сезон айди хади барта улрия турар барта сагаттан сагана килдире сатыйбыт холобра проекттер оңрагыны абетер аби үрэхтэ хэнгэ тугура сагана килдирен тохра тренд дихада англитер булган тренд хаслы улрияньер хас ыяи девикылы бу хас промежутакай улриньер олно беге бевете мекирен беремит кадара бу туламмыт тутаммыт атны ханганы келдерем митүэритэре кетэр зэ бүтэ колкорды колин долгую билигин бартын бланы ору кайдах оглор көрсөм мит аныглы сахпут эн бу эхэ бага тетер курду үрдү кедемит билин хадзе техн бар хэп оны же сөзүгүл аха ыңырар курдук биреме бит битенэре же бу бастыкы сменага биге кага ханга келдеринен болор варганная арт терапия дем бар болор ага онны булагана турнир по игре го. Улахан мероприятиялардан инник бар болалар. Ага. Сөбдере истечилер бит эти курдук бихека сосновый бор ого сыньялагын терьер онна чепдигиддер кин лагыр тугнан кепсетти бит. Билген кылгас рекламага тохту бут онтон салгы эссе бир лагыр тугнан кепсетиях бит. Истечилер бит бихенен битге болын билген рекламага тохту бул. Өсөтүгүл үтүү күннен күндүү истечилер бит, онны көрөчүлөр бит, саман сайынбыт барахсан же сатыылан келле мантан сайын же үрөк жылы түмүктенне оголорбут салгы бу сайын устата кайдах же ким лагырга ким жонугар көмөлөһөн кайдах атарарын былааны тонномну толкуйданахдер болуктакын одоха же билиген биге сосновый бор лагыр тугунан кепсеттибит онтон билиген аны же олус интерегиней юны искатели солджу тентуриска патриотической клуб тугнан кепсетех бит бу клуб салаячыта Максим Спиридонов бияка студияга келди тикелле Максим үйүнөн үйүнөн жотон бастатан туран сайын келбитинен онда же бу юны искатели ден офсена кадра арыды олаттарга ордук хептү хер соз клуб болар баллайды онда бу жыл сыл устада хеге жарыктыга же тугнан кепсери Бихи клубы по юный искатель ден уолтарганам клуб была, да? Бо эпикал скаутской системы нам барар. Олгу дупла. Уола он идти, он на тон табагастах болар гаверити ден болар. Олгу дупла бихи бы сыл устата олар бутни уверити бейт. Бейбит бо туспа помещение лах. По дипа помещению бо олар бутуар она бейбит бо авторская программа не хэп была, да? Оно она мут онгром мут бо хэп табагастах болар олгу дупмандык. Бо касара хыл тухары оң бүтүлө болады. Олигента бланынан, олигента биле оголор кете бахтүлөһөн огого тухнадалагын үчүгөйн араламбыт бу бәбит клубунун орунда койту. Экинчи чугуна алтын хыл, унага сылтын элебит. Огуду булантан быйылгы тухтуган болот. Кепсетиби сүрүн кепсетиби сайынга сынялан тухган болады. Бене болгана лагыр демет. Бене болгана клуб. Ага, клуб болады. Уна клубный сбор деген болар бехе. Олаты бу Клуб бут, оңыр орыз бұдыргар, бәбі сүйдіп бұд оғылар бұд, оныттан хыджан бағылақ оғылар келәлілер. Бейін оныттан хамай сығылы соруға дейін бұ оғы табығастақ болағын, оныттан бұ ол оғы боларын бұхытынан, кенеттен бардығар бәлем, қанды пар ситуацияға, маңнық сөптіақ бұғарынылар, оныттан эркихили бұғарынықтақ дейін үйретті біт. Оны болағынан туғары бол баққа, ойыргары хаджағын бол баққа сайынан, Арахана бихеха мне эти сосновые бор келен кепсевдин кудук эми хеттим шо бады кепсевдилер ана те эпикал тренд дилерди бихем янтан бэбит саңаны келерин хеп болады ал кудук бола быйылгы тоқ бутуғар боллағына збор бутуғар маны шо ба тоқ тақпыт кэрты кепсем елтын де изучение английского языка не бола болады айлғаға хаджан бихеханы гетті маны Мэтью ден ол бар ол кебетін гетті басықтақ онна хаджан қолы бар эн бу оғо Он на коленях был, айлга хожарган все было крёгом было, апекало, бо ойурго тура дже была, ди, они учили хижина в лесу, окуду английское, где такие мере девик кудук, он были, он были, костёр да тулол, он кепсе тэхнигер, кине были английское середага тю бехалан была, ди, он мне бебит топ, Мэтью ден ол, бета афроамериканец, бета ютуб как канал лагаген, он бета там на хакай хрижан устарол, бихи ойлгу машуру тау полана барата манак аяк кунняхтер Онна оғылы бейінің үтті басанлар бұ қаннар балақынан, қаннар бұ бәбет бұ туристическе базалы бұтығар, қытанлар өмінің қонынлар, өмінің әлгейін келелер.
маршруту. Ого, дарынгы тәбе көверінгер. Аны бейіне барыта мандық тоқыдық, бәйті квест көдіқ, оны көдіп, қасты күнне, оны бары нехәріне кенеча, бейге оң әдеттен оң бұзы данялар, бұтын, оң ролылар, оны ого, дарына теп навығылалар болады. Қаз бейді навығын кене, ого, өте ойуға жыны бұт навығын, бейді қолорен, Урокколары не хитте ханахолов этеллерди, буханы гаре задача, унан ки бихекан сеп болмады, он тен инек ойурга хаджан оңар бұкон, анде бұ ылаңган хайекан хайбу, олоң тухар идже хаджанган қахан бар тутту хун сеп. Андыка, наушын айдык, холабыра осколы акини уэрэп битин, келен практикатнан, олоққота бейтнен, мандык хаджан көрін туттар болады. Ага, он бихнен тутту. Қахан сағалынырый? Бехені болдағына бұ 11-істен ағалыныр, июнтен. Атынлағы да барынтын бәхестен үлелер бұғыла, бехені олға арычы қойту болар. Оғы тоя еқіні болдағына бұтын жылбық қарты қойтан ер болан кі өсті шөйді қылый бұдың кәнеттен. Бехе барар бұлағын нақпыт. Бехе олар бұтын күні төрепеттер бары истилергер болади, жактырым бар мокту бегене суруттырыктан үсүп. Каз кластерта. Бегене улу катырлап 12 кластертан. 12 кластертан ото якыты бу бир 12 кластага ото өйүн туппу дуспунна болади. Оны жаңа бир маршрутта бара бута билеми камыглак, семилер, физически активна болс болади. Оны котайме көрөбүт, ондан бир токпу тем бу улу середата яка болади, арычча хен тохус. Бу кереңарда кенет атна хос болар. Бу кахан бар улуу бу атын коллективге келергер бәтин көдөрөктө, биси хекте, кепси тектектин эдеттен буланды бу толкуду бихете бу токтон түһрөп бола. Билгенге ого бу элбек патер өтүп кетип кепсеттим, бу онун кетип кепсеттим, бу карантин береметер оголор үчүн желдегер оролорунлар бу улуу биле Юрактарым онлайн, яны бу зона комфорта кинен калалар. Аны һәм бие олтыр. Таксыктарым багар баттарга. Таксыктарым багар баттар, мен һеч олтыр зона комфортатын тахаран ситуацияга келдерен бу тукка белем не битте кап. Та нике олукка белем не булады. Бирген аттан шөй бат, аны биле цифризация үйтә булган бир ки аттан 7 доллар университет, но һәм бир улуга улуга кахан багар, ханык багар булган якин онны мына тие, онны мына хаҗынсеп ол береметер аттан тук. Сатып аллах болуқтақ болу. Отын, бұ бір тоққа қас оғы кедекті ағай қолы бір әте бір барағынға? Бір айынға? Бір қолы бір барағынға арағынайда қайп. Тоғай еқіні біле сағастарынан көрін ұлабыд. Оны ұлықантарға олағына максимум болағына сүйбер оғы барар. Аяқ оны ұлабыд. Ол кәнеттен болағына хұрықтар бұтыр болағына оны ағысты оғылық бар ауыд. Ол қайдақ білеген бір социалный тұтуға бұл, қолу біле базы бұдың метод ұлттақ, туристийске тұқты бұл біле ағайық тұқтақ болағына, оны тұқты бұд. Ағайық оныл бұд, бақпа болықтарына. Аға, де. Аны тұран, қолу біра, ғаңа бұ айылғаға барыр оғы де, оны ұрыққаттан ғылды бітті бұ деревіне оғыда деққа де, өріяқ. Оны бұ көраттан ханған келбет оғы, оны бұ көраттан ханған келбет оғы, енген қайдар маның нардан, сүймерден, білемнен түйімек күрдік ұлағытте. Бігінер болан тоқ. Бігінер болан тоқ. Қолғырыкте деревінеттен көбет оға деген мұттады. Деревінеға өріне әдейін атын болады. Базығы бейіні болан именно бұл бәйбет оңы бұл программа өп болады. Бәйті атын тоқтарда қолғырыкте. Первый медицинская помощь бастатын тұрын өріне әдейін оғылырға. Қолғыр бейхеқа практика бұтығырды барыта ұру тұркотын оғылғы өріне әдейін оңы ғанжаны біле оғылыр. Онды маңы ғанжаны бәйлер, онды маңы оғылғы төбестектеріне, елік мәр төбестегіне көбіне сөйбет түгендері бар. Ол ең бейхе оның қайы бұт, оның көбітін бастығы инебетер ұру ғанжа бұт, ол программа бұтын, ол бұр. Бұл пері медицинская неотложная помощтен оғылғы өріне әдейін оғылғы ө Бәм педагогтарым, бейін күті үлігер оғылықтар, күтті әді басалылар бары, оны барсаның әті мен бәлері тұспа педагогты ба бары. Олеген әректе тұқта ғыз, тұқтек қайбе, атына ғыз программалақ, бұл школын әкенеттен де қалай. Де, отшатығыр жай бастан кәлілер де бұл оған бес оғы. Кәлілер оғанна бастан қанна базылынан олар оғытой, оғанна өреті бастанылата барар денді. Онтон бейді қасыр өкен бәлемненен барыңы, де бейді айынғы тұр тұрынағын. Оның ұты таңасып, бәлемнені ең олық күстақ болуды. Бәлемнені күстақ болуыр, бұл асқы бір оға мейтті шығады кейпіті.
тоқы папам күсті барырғыр наға білімден әрейді. Әрдеттен білімден әрейді. Оға такіне көрір болдаға дейді. Ардығыр мандық болады біл. Оғылары пақы өкәйде бардақына біле. Ұлылар дағаны мағынтан асылады кәләлілер батта дейді. Оның көкілі бар біле оға туға кебеп болады. Туға дейін болары. Погружайся гамат, осман ситуана походный, только он там были эддеттен белимненен, қазыр күнденеттен біле эддеттен сәретен, таңын көрден, туғара әбей ылынан, онны көқылы бар оғы біле эддеттен бағаран-бағаран, бөле тоқыдық болар кенеға, кәтехілі ауыз болар. Олейін бейі олы бұны эддетті, әмей бұл оғы эддеттен көсі бөт, көпсет әбет, бестейінлер әбет, ол көйттен жабар ауыд. Ди, она каз күннәх болары холыбыра, она антуран айнан хэнди холыбыра, ой, че мин мантан халгы бар бата веппен инденен білі холыбыра, қанны гамет ол уя дыян холыбыра, ықсан, ығылыр, интюгеннер бағалар атады, онынық түген ян қатады. Онынық түгеннер бейхе бағалар атады, оны холыбыр, манынық тен адеттін оғылығы тәмін, тұн үтчілі тақа ола де, мен әт, хақылы тақа, мен дені қайаман ген, бейге ден. Бұл соғытық бұдаққын ән қамандаған, бұл қамандаған күті тәңгі әжіқтаған, қамандаған күті бейгі барықтаған ең қолы бұр. Ахыр болақпына бары тәңгі әхі бұд, ақылы ұтуя болақпына бары біремең ұтуя бұд. Кемдаған ол, кеме қыда индивидуалына, егінен хоқ, барты бейгі ол күді кеңі маңы біле коллективка өрінелер болады. Оның бейхелі армияға хаджы бұд еген тоқтарым, білбәм біл ұзбордыра аспып бұл, армейскі ұзбордыра аспып бұл, оның біле еңдекке қолы бұр. Бұдан чувствую дүйдің негде қағып. Олығын біле оғылдың поддержка, мотивация өттінен әбіқті қая ұппыт, еді әді ұппыт оғылыру. Ұрут бұй пандемия нені болдыға де. Поқыттар бұд, бұл лағырдар бұд, сбордар бұд, олық тәтемін әқтек, олық мұн интерехіне деге ағылдар әді. Ол бұй әқа әді ұппыт оғылыр, кәлелер төттірі. Икистан кәлелер. Оның төріпеттер болады, кәлін көрсен кепстебет, бәлірі дағыны батсап, қадағын әрейдің тәлі бұ оғыбыт, әдіне кетті жығыттың бұ дағачатығар бәті тиен, бұ қандары бардақ бұтын бәті отын оттыр болды, бәті махамастыр болды. Болды алты енеттігер енәрейді чуғасы ол болды. Оны сөпті хоббилақ болалар қолығыр. Сөпті хоббиден қолығыр еті. Бұқ қ Алтайға ғырытта, өсі тұқы Эльбрус қайға таққа ғырытта, олақ бөлі тұқ, тұғырлаттарын кәспет, дұға тұғыр. Бұл поход тен жүгейін, бұл походны тұқтен бәті тұсып атмосфера олады. Оның өбілен бұл бәті дайшы баран-баран бұл білінің. Чинчер. Рахи дәге тен үші бәтігер. Аны бейіға нар әрен әтәр, кәпсир, хағаны көбінеме бейіға кәпсир, Эти туго нырк түгіні олар ең ер қолуға. Саңаттан ханға кейлі тұрар болады. Бұл әпекілі бұжывайын өт түгер. Олеген бейхеме кенерттен өріні бейт, ұйыта бұт. Постоянно оттан біле бұл саңат ұқтар методичкалар тағыстықтана, шөй кенгелер тағыстықтан ұлан көрін аға жабытнар. Оның бейхе топы біле бейт түгінен бейтен қалбад, Тухунан эхеге реклама кәнеттен ұйтыларғытын Максимға бері қатын сөп, ототекке 11616, ототекке 00616 нөмердерге әргерің 12 хасылар үттін үйе. Оғылар манна күттіқтірін сөп біліген реклама отықты бұл. Күндістәйтшілер бет, көрөтшілер бет, юны искатели ден бұ туристка, патриотическа қабаннақ клуб тұғынан кәпсет олар бұд. Клуб салаячыта Максим Сүрі Испиридонов бейе қығылжыт олар. Оны бұ юны искатели, отын әдір чинчиячілер, ханғаны сонуну арияатчылар олы егер сол жүттен аттақ. Ну, ақыт сол күт тұқтен ете ады. Бұ юны искатели ден бұл офсай ата олаға де. Бе бұ чинчиячілер ден, бе бұ көрдөйін тұқтарын мен оңыра бұд. Ол күді бұл августқа болар бейін ол. Августқа ты бұ өрі суты жүспірін кетін, өрі сүкітін әжан. Бұ шөй ба қамысқалары, трилобиттары, еген көрді әтші бұд. Бұл әтші бұд сәп, оны оғыларын тұрын өрі көті оны жәдергер жаваралы сувенир, оңысты жәжіла болады. Оттан бұл сол жүттен бұл именно хайынғы тұқ бұд. Сол жүттен екі рүттәк. Бері болғаны бұл сиджеттен болады, сол жүттен бәтін, тасылда пыттен, үшілеттек, оны екі сөріте болғаны бұл олық ұстың солан берер дебі күддік. Той еқіні бейі қынтан бұл интересті ақпа олық әрелі бұл, еңдеке олықтырын ұмбыдыға, ұмчығысқа, еген маңның қайыр
түлелихтерин бала олу келеле булады. Онна бехенжене бейнегі тажанар ме. Қағамы өрінелдер, бұ коллективка кере өрінелдер. Бейнегі уатотты өрінелдер, бейі оқсаны тұрауыд. Оны тыңатан бұл пневматическая бестелетінен да болуын, воздушканан да болуын, сылыта, тактическая ученияларын да бұд, окудық болуын бұл. Шалаш, оңырауыну, уыны қайдақ болуқ көбі, қотыны соғыруыны қайдақ бұғарық көбі, үйір егер хайджанген. Ондықтар құлы бұл дегенен әйеттіқіна сүрдіақ бұрысы бағыдықты, но бұл есеге керенген бұл өнесі паникалы хайджанген, бәр мұнар түгенгер бұл олғын ден оны сүрдіғанен ұрған ұслове әтілуқты көбі. Балығын Аха, сөйтті, арасан қалбы тетілер 32-11-616, 32-00-616 нөмәддірге әргерін. Ота білген бастықы бұ сезон күрдік арылар тұр әдетінде, ол кәнеттен ұтты нәме сөмеддейген талаған-алаған болады. Аха, ол кәйттен мен бұ баран кәлем баран бұд, әметен мен оғылы бұның құмен сағылы бұд, онына август үйге бара бұд. Ол күдің юлей бұ бейхақы болғанатын Әпікілі тұн дәбіт үлі әлбәк ұтүлі әйген дәбі көддік. Олхин тұн ұттауын еңкелен барамыз әметін август үйгіме хағылық бұдіне қайбыт. Бұлыры ұрут, бұл пандемияның еші бұл программалаға тіпет, бағар тұн бұл тоқтағына мәйіттәғі өске әбетағына. Ол программа бұдың келдерек біттен етекін барамын, тойдетер онны бұл жинне әқті де бұл намыл ұғығар таққан бұл темір көрді, әтемір ұғарығынғар күттіғыны әт-ұғыларығы мұпыт бәбіт оғылы бұл көдірі бұл бәдірі темір көдден, ұруда көдденнер, ұбылырғылы ұғыларынлар бұл жинәқті бұл бігі сақа ұрыққы көлінелер бұл жинәқті күз көлілінлер мұндық темір ұғаралары біттен көдірі өрі бұл. Еще была программа Орпут, она тогда была на тебе окос игра, она мне была там были от куиско то того не было там от лета хоть так барарен, он на тебе был с обу сорпутем был, когда раз жунга так он кемели хоть так тебе лох на утреджа, он на кого-то там пока там тухта туга хох, тихо барам, там ситуация там тут лох так пал уже мне. Ото бу қартысқалар бәте көрін асты бұд хасқы түгенге те оғылар болады? Айте болуына весенне школа дейін болу бұды бігеқа, бұл хасқы школа. Онды бұл оғылар кәлінлер бастан помещение бұд егер болу бұды, оғынеттен жұбы қалданғылы бұды кені тақымыт бұл паркаға, чугас маршрута бұдығар тақымыт бұл оғылар күтті хаджамыт, шөй баты олманы көтден, олманы үйеретін жеп Отон кыргыттарын хүрттарықтарын ең бағаралар дөбейді кыргыттар жаларды? Отон кыргыттар жала күліпітір кыргыттар бағалар әп. Ол кыргыттар болуын отон бәлірін чәйнеттәкі шөйбады көді біттірі. Ол бұл физическай дөттінен ұтығы дөттігер бұл ұсливас дөттігер шөйбады көді біттірі. Оның бейі қатып бұл құттар біттір дағаны келілен үстілен кыргыттар бар болатшылар. Оны бей кардыларғар қадырманы қоталығы ең бар болу дейді. Бәатіме тұспы программалы ақыт болу дейді қолы бірәте аян сырығы ұстатын тұқары. Сырығы тұқпыт ұстатын тұқары ғеме қамандағар ары бұд. Капитан егенден бұл бартын оңыра бұд. Ол кәйттен болуығына кейінлер ғеме білі көріқті әлілер. Көріқті әлілер ол тіпі болуын әп ұтығыға кем түгіннік үші шалаш оңырары өтейден. Тұқтыры бартын ғ тох соревновательный дух кирена да олар го табыли нар котлахар и ники көңі хаджат тоқа ол это лидерское качество дем олда хабаде онды готон хаджан бип пүттерін кәнеттен мантуры сертификат ең көрдіге хаджан бип пүттерін кәнеттен бихе кенеге корешок беребет ол корешоктар бұта бола мандық тоқтақ әпкіл уровеннәк болады бастығы туға астылар оны хұруқтақ мандық пахолқа харытта мандық пахолқа харытта дейін бітәк туған тұн үст түйтін уровеннәк оның оны төт жүз уровеннәк тұн хамай ұғын пақол пұты длительный пақытқа бара дейін сүй білі парашютқа білі разрядылар бұрды кәйіп атты де ота скалаластағы ненден барды қайыптан түйін скалалазанен болған қайыны түйі болған просто білі қарағығысына құлығынаққа түйірттелі біт әріқтәк болуды үйренелерін күдік бұрсы өдігәтті сағылағыны ол кәйттен тұн атаннағына бұл август үйге атаннағына қолығыр бейіме бәбет білер инструкторында бұл бағылар олар ғыттан тәңе үрелігін бұл скалазан ет бұны мегдіқтің бағыр бұл Отты омық тұлын үйретейден қаты шеба программан әттіне метью дені қантын кен боланылды ғытты кені ұсты жоңды оқты Оны қорық олар әрі біт туын бейді қаныра блогын көр бітім ютубқа шөм бағыты біл ақа әйінгер кәлбет мет инструкторын әрі біт Жаңын білер жонды бұнан чәрескене қатық қамын кәпсеттен мен қолу сөбіренген ол бұтым.
барсыгым дейбит, а? Анан бин судьяган үйрәҗем калаурын икән. Бастыка барахана булыр булар. Бастыка барахана. Кинеха миханга арыллы бу. Кинеха миханга арыллы җыбыны бу хакаһрин атын бүдән. Бу кайда олар олларым, бу айлыгатын атын дип көрә булыр ди. Кумар бу ди инҗә тулы. Кумар дигән тулы яры. Аха, инҗә тулы яры булай. Аны тон огылар гәмиялы синтерене булыр булыр. Огылар синтерене булган таныйым булыр. Афроамериканский я. Керем аны еще батык бәйтә, бәдән эмит уын кәфсе кайда кинәр хаҗалары. Кеме по котарга хаҗар дине истебитем. Урыт оскола бреметер. Вот бәйтәм икәт кәфсе була кин. Гәхәйдәгән бихә кайдаган. Аны тон сүддә шу мәнә интегрированный тохта булыктыр дигән. Аха, ди. Аны бихә кемдә бу WhatsApp илдитнеге томпаттон ылагыт туген. А, томпаттар. Аха. Алтын арасулы старттан. Алабыт, аха. Он керелерге ранта мен тон тох справкалары иң барны дибит терапевтика соглашение тюрсеве договор тюрсеве алкайтен бидра. Ага. Антон бу халабыр терапевт сурыттарар аны хөрүттәрәм баран ити 3 күннәк 4 5 7 күннәк дине эге арааран күнүн. Ага, арааран. Программатын. Программаны дибит ол тон тутулукта о кайда белем нәгәттән хаҗы бу тох туен каны болок мондый отолар баллар биле пикылы. Канада хаджибата короколорон тахамара апысирапикылы да ачыга унту жонунгу тепикникке такы жону редактор он оми көрөмөт уровеннерин көрөбөт ол кайтан бир 2 күн хаджан ен барандар все хөбүлө айтактарына тулуй дактарына тоже дальнейшем уже барыктарын сөп кенде аха жар истечи битин тахарабыт аха сепирге алло истебит итигин бер дараба маннак бастаты сезонга бир сияк битин сөп ду контактный телефон каз конукка хыжаллары онна төлөбүрө. Аха. Эне болгона түгүн техим барыбын. Бастыгы сезон болгона кымайыгы хен уже тоолан турар. Тоо же кына эти бебит клубка хыжыбыт олор бут. Бараллар эти тука спот олор. Окей, тем болгона тон уже бу хүбес чыгыларга бу келер хүбес чыгыларга барыктырып сөп. Тоолар эки сменага. Онда болгону бу токторлобут, бу аңга келбей тоолору, онда кийин айтса 5 күнөккө, 3 күнөккө бараллар. Ага, ди, онда төөр болору ханна дейдилер. Бу болгону каңалас сулуу бар кайбы пока. Барыктак бу кенерге там то билим барыктак болгону арыта атын саңга маршрутка барабыт. Ол бу хыжыбыт, бу сүбеске боларга бу рынгаттан илер алтын хыжыбысы бидебите барабыт. Тоже олар хыжыбысы дереген. Онда бәбет бәбет базалы ақпыт, оқынар хидді ақпыт, онын тоқ бар туғыты тұғын тұраны ноғыр ол бе. Аха, онына қайдақ болы бұты иден, отын инстаграм страница. Инстаграм нөңі, бейтінгі тұрда юны искатли деді қына хара, нөтчілі дұғыр дақытына та бәді харазы тұққар. Онына тоқ бар информацияны болуқтақ тұқтыртын болу неделі барына кенді ұжа тұғары недеттен қайы бұт. Аха, сөп, олымтан білек қын сөп. Қассастақ оғылары ұлағыты иден өсі төгілей бұттар, әне шөп әдік чөпчіларын әді. Оқсана бігі күл ұпытуғар бұ күхінгі да береме ғаде, бұ күхінгі береметтен қалық қаде, күхінгі береме ға басты класынан лабыт, оғылары өті үйретін ағылы бұт, көре бұт, онтан білік қара кластарға, пақоттарға бараларға бастан тоққа баралар. Карапоходтар габараллар, бу күндәгене хасады барма кейхе кәлелер, онның аргай аяқты хаджан барандан отын кылылар, барар оғылар, бетінегі тұқынық таққа басалар болады. Бұ хайынғы бір емеға болағына, хамай күтча бұтырытта, жұрты ұстырытта не хала бұты. Хөп, онына жа, өсі түгіл төріпеттерге қайдары ту хайын тұран дей, тұғы ол кейеққа бұ маңдықла клуб надан иден тұран өсі түгіл әтірі. Әте бола бейе қаттан чехіне тақын әлбәқ бағайы оғы кәлем барар де, бұ қасылы ләпі тұғырыны тұқты тұғытай. Гиперопекаға да хаджар оғылар, бұ соғытық еліяк оғылар, әлбәқ бағайлар, оны қылығыр бұғын бір төхедіңі бейі қайдақтағына аға кейір олын бір бәпет оларын тұбы әркейі туға атықтағын, туғын ықтағын бейі қолығы көдіріп болады. Оны көзден кенеттен сөпті ақта арыстыр болан хөп, бәді коллективқа керекге өріне сөбі қолығыр. Хорох дөрпет сөзгер оғын бұ күйе хуға, қайы хуға ден бірі құттанар, оны көк қолығыр механық бір құттанмаққа берен еқіна, тау еқіна оғы қаз бейді оғы бұ хақа құтығыр дейіқтің бағарымын қолығыр. Егер мұндық бұлтчут, охотник эркеге каан олуру жер. Аны карадык угундарын бири хына да хырытындарын бири хына да эпикел бу көддөрүн мен да кына оодан нешин бетоттон индик жан колу бехан нек жан бакка тибид олган хар бактар.
Спитовалар бұл спорт өттетігер, онынтан бұл тұқты өттетігер, бұл айлға хайдет өттетігер, хайдет олар бәқтір. Ота бұл амбастан тұқтан ән бәйін бұханағын бұманды күліп өтері біккені ол бір. Студионы да жаңын толқы бары бұл, бәйінгі дағанын тұқты? Мені де бінің болған бәйін физкультурнай біде бідім. Екі сұра үйрағым болған международный бакалавриат бітір бідім, бәлім корыққа. Онда хаджамын әте международный түгі образование верді, хаджамын хал баға мен бідім әте тоғы түтвер, әте доп образование түтвер, әтіне клубтар үлелерін түтінен әп бәйім қады. Ұрғыт ұрғаттың әвілі істемін. Ұрғыт ұсқолаға хаджамын дөстім іште әдіретім, ұсқа клубқа бар әқпы негенден. Әпекілі мүлтіктері көрер әйтемін, кейіміз көрер болады. Ол көйттен кәлін бұл ата әті ұстыяннан бітен, айметтен кәлін. Өр бағай ғылға кәте сосынай бұр көрілі әйтемін. Сосынай бұрды көлі ұқан мақта. Өлген өрі көте көрісті бітті. Ұқан мақта. Өрі әқпар болады олады, оғылыр көтірі. Ата офсайнан кене бұл оғылырға үсі бұл күштәк өлене мекі бербеді сосынай бұр болады. Чалтты, почти алты хыл болай. Алты хыл нөлі ләбетім. Он нөлі лән тұнды ұрзаң, оғыны күтті өлілен, оғыны күтті бестеген. Қайдақ программа оғылық тағы неген барыны үйреттіғым де. Ол кәйтті жүр кәрім бәйім. Манды күнді қатанар әбеттем мен. Манды болықта қап тоғыз еқіна бейде ол пұқық күңір бұттырым еген. Тұн арқып сегізден еп. Пұқық күңір бұттырым, аны просто класс пұқық бар, аны бәйім аны тоқ бұғытынан басылдым. Так, мұра, үші бұғытынан терапитер көрдіс петергер. Оны темен болағаны көрдім, оны оғылықтар кәттіғам дем, оны барын оттоттың оны ұтағылың дем. Ара кәлбетім оғылықтарым болағаны бұ, үйінен тұрар масла батын, күйек мағаны ұмата хатығы тұралар. Мен оны қайдары... Ол онтон. Онтон күбісті бұны маған қайдары. Ол онтон сеттірін. Онтон сеттірін мен қаян, мандық нада біттем мен. Сөп, жолы сүшіге, юны ескайтілі дене ғеге инстаграм страницаға боларың, онна жасайыңғытын бәрттен тұғалақтық атарайың бігеқа Максим Спиридонов қалдыттата, нағыз эфирге көрсі өққа дере. Мақтан болуқтық.